acabamos de llegar. Estamos revisando los senderos. Ya en esta parte de abajo bajando no hay nieve. Ahí estamos en el curso del lago Chico. Como podrán ver, maravilloso. Ahí se va despejando. Ahí al fondo todavía se ve un poco de nieve en los cerros. Y bueno, y la cascada maravillosa que se está viendo aquí. Qué trabajo más. Si bien es cierto cansador, pero ahí disfrutando obviamente del paisaje.